lagi bersama saya Emilia Trisnawati dari Program Studi Pendidikan Jasmani Kesehatan Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan Universitas Sriwijaya. Kali ini kita akan membahas lompat tinggi. Lompat tinggi merupakan salah satu cabang olahraga atletik yang akan menguji keterampilan lompat dengan melewati tiang mistar. Tujuan olahraga lompat tinggi ini adalah untuk memperoleh lompatan setinggi-tingginya saat melewati mistar tersebut dengan ketinggian tertentu. Nah, terdapat beberapa gaya dalam acara lompat tinggi sebagai berikut. Yang pertama, gaya gunting. Kedua, gaya Easter cut off. Ketiga, gaya guling barat. Keempat, gaya guling pelana. Dan kelima, gaya porbuli flop. Nah, dalam gaya-gaya di atas, gaya pertama hingga gaya keempat tersebut dalam fasa layangan. Bagi gaya pertama hingga ketiga tidak akan menghasilkan lompatan yang tinggi. Ini disebabkan gaya-gaya tersebut kurang sempurna dari segi teknik melompat. Oleh yang demikian, gaya guling pelana dan gaya pushburi flop telah diperkenalkan untuk mendapatkan lompatan yang tinggi. Kawasan mendarat. Yang pertama, lakukan yang berisi pasir atau tilam tinggi yang terdiri daripada bongka-bongka busa poliuretana yang disusun. 2. Lebaran mestila sekurang-kurangnya 5 meter x 3 meter. 3. Komposisi busa menentukan tahap quality daya serapnya, maka ketinggiannya tidak ditetapkan. Keempat, busa itu hendaklah diikat dengan rapi. Kelima, busa yang digunakan mestilah mampu menyangga pendaratan peserta dengan lembut. Keenam, komposisi busa menentukan tahap quality daya serapnya, maka ketinggiannya tidak ditetapkan. Nah, ada palang dan tiang. Tiang yang pertama adalah tiang yang menyokong palang berdiameter 3 cm, mestilah diletakkan 4 meter. Jaraknya antara satu sama lain dan 1,0 cm dari tilam. Kedua, palang disokong oleh cagak-cagak yang boleh diubah kedudukannya. Ketiga, cagak-cagak ini mempunyai permukaan rata berukuran 4 cm x 6 cm. Keempat, cagak-cagak ini mestilah berhadapan satu sama lain. Kelima, semasa pertandingan palang dinaikkan 5 cm atau 3 cm dan 2 cm. Keenam, ukuran dan kenaikan semakin kurang apabila palang semakin tinggi. Ada landasan lari. Landasan lari merupakan sebagian daripada bulatan yang mempunyai jejari 15-25 meter. Jarak tidaklah dihadkan. Peserta dibenarkan membubu penanda di atas landasan lari. Peserta dibenarkan membatalkan lompatan dan mengulangi lari semula jika lonjakan belum dibuat. Dengan syarat tidak melebihi 90 saat masa diberikan untuk membuat lompatan. Seandainya peserta menyentuh palang atau melepasi kawasan di antara kedua-dua tiang, percobaan akan dikira. Lonjakan dui kaki tidak dibenarkan. Peserta dibenarkan membubu penanda di atas landasan larian. Semua gaya lompatan boleh kita bagikan kepada 4 fase pergerakan, yaitu 1. Penunua, lari menghalang kepalang. Kedua, lonjakan, tindakan kaki atau menaikkan badan. Ketiga, layangan, gaya dan kedudukan badan ketika berada di udara dan di atas palang. Keempat, pendaratan, sentuhan badan dan bagian dengan tempat mendarat. Teknik porbuli flop diperkenalkan oleh atlet bangsa Amerika bernama Dick Porbuli pada tahun 1967. Kedua,
peserta penyelokoh ketika 4 langkah terakhir sebelum melompat dan peserta berputar pada paksi tegak sebagai sahaja melompat. Ketiga, peserta mendarat dengan bagian belakang dahulu setelah melepasi palang. Keempat, peserta membuat lonjakan dengan kaki yang paling jauh dari palang. Dan kelima, flop, ialah lompatan gaya gunting yang dilakukan dengan pendekatan secara berkelok dengan menggunakan bagian belakang. 6. Penting untuk membengkokkan kaki yang satu lagi dan menggelakkan daripada berputar pada paksi tegak untuk menghalang belakang badan ke palang dengan menggunakan gerak badan. Ketujuh, putaran ini dihasilkan oleh daya yang tersimpan semasa membuat kelokan terakhir dalam lari 7 atau apron run. 8. Semasa di udara, pelompatan flop harus melentingkan badan ke belakang dengan kepala dan tumit ditarik ke dalam dan mengelakkan memandang pala. 9. Melepaskan betis dan kaki dapat dilakukan dengan meluruskan kaki pada masa yang benar-benar sesuai. Dan yang terakhir, gaya ini pendaratan haruslah dilakukan dengan bagian atas belakang dan bahu. Nah, ada teknik gaya pelana. Yang pertama, larian 7 yang lurus yang dibuat pada sudut tirus dari landasan lari. Kedua, peserta membuat lonjakan dengan mendekati palang itu dari sebelah kiri dan kaki kanan. Jika dia mendekati palang itu dari sebelah kanan. Ketiga, semasa berada di udara, peserta memusingkan badan dengan keadaan perut mengarah ke palang dan mendarat dengan bagian belakang badan. Nah, melakukan lonjakan dengan dua belah kaki. Oke, mungkin itu saja. Thanks for watching. Semoga bermanfaat dan bisa melakukan gerakan lompat tinggi. Thank you.